Zulu yefisana lotolo esima Hallelujah. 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 Makabongwe onamandla. Makabongozayo. Hallelujah. Glory be to our God. Undihlebezele kumamdloma xa ndizophakama pha. Wathi ixesha selisithile. Ungabi mde. Then I decided ukuba ndenze ufefe. So that sizawugoduka. Enye into akho umuntu ungevanga. Sikho umuntu ungevanga? Izpeakers yi-2 sithethe into eyi-1. Senditsho uba umama uDlomo ucacisile wangena deep. Umama uMagwanya wa practical. Nifuna ntoni engenye?
Fefe. Hallelujah. Hallelujah. Lo ome phambi kwenu ngumama Maqhula. Ndisindisiwe bathandekayo, ndiyamthanda kakhulu Yesu. Uqhubeka nokunceda impilo yami. Eyona nto ndigcinileyo apha ekusindisweni nalapha emtshatweni kungoncedo lokaThixo. Amen. Uba ebengengoncedo wami, mhlambe nami ngendingasatshatanga. Kodwa ke ndime ngoba endinceda uThixo. Amen. Itheme yethu ithi kungenwa kakhulu kuyo, kodwa ke naye masiye nje so that ingabi ngathi khange siyifunde itheme before siyokwenza ufefe. Proverbs 31:10. A wife of a noble character, who can find him? She is worth far more than rubies. Lapho into yethu. Ngesixhosa. Umfazi onesidima ngubani na ongamfumanayo, lingaphezulu nakwikorale ixabiso lakhe. Kubani ongamfumanayo? Ukuba umfazi onesidima ibinto efumanekayo, le question ibingazobuzwa le question ibuzwa because akafumaneki umfazi onesidima. Ngubani ongamfumanayo? You can find her. Ndingake ndithi umuntu ngamnye ame azisearche ubale ezi zinto alizozilista. That's why ngishilo iBhayibhile yami, because uma udla ngozithethe zonke uba zinto lezenza umfazi nesidima abe nesidima. Ucheckishe uba bangaphi othiki bakho, then uzibuza umbuzo uba ungumfazi onesidima na? Ingaba inhliziyo yendoda yakho igcobile na? Xa ungena endlini ingaba indoda yakho iyonwaba okanye ifuna ubaleka ihambe iyolala okanye isemokomeni? Masiye kuRomans chapter 5 verse 3-4. Yes. Verse 3 and 4. Yes. Asikukuphela ke oko, sizingana ngembandezelo ezi. Hey. Sisazi nje ukuba imbandezelo isebenza unyamezelo. Unyamezelo ke lusebenza ukucikideka. Hallelujah. Ukucikideka ke kusebenza ithemba. Nathi into eyenza umfazi onesidima. Ezi zinto esidlula kuzo, sidlula kuzo because kufuneka kuphume a godly character. Into eyenza uba kuphume i-character emntwini zibadlula kuzo. Lamadoda ajolayo sithetha nawo, your response yiyo ebalulekileyo. Ezi zinto zonke bezibalwa ngumama uMagwanya apha, how do we react kwezo zinto? Ndithanda uPawulos uthi siyakhahleleka, siyacinezeleka, kodwa sikhahlaleki, siyacinezeleka, kodwa sicinezeleki. Sikhahlelekile sikwezi ndawo sikuzo, kodwa sikhahleleki. Sicinezekile kodwa sicinezeleki. Nalo becinezela izolo uthenqa namhlanje umthelo uphakamile ngoba sicinezeleki. Nalo bethetha ngawe kakubi izolo efuna namhlanje ungakwazi uvuka ube ngafasi uhlala ngegawuni ilanga lonke, namhlanje uvuka umhle ngoba sicinezeleki. Hallelujah. Amen. Ingabe siyazama to be this wife of a noble character, endisizoba yiyo. Jesus. Yes, Lord. When I asked uMamkaji uThixo uba ndithini phayana,
Isela alizili ngezanga ukuba libe, liqhele, litshabalalisa. Masibeke lo ndawo. Safikelwa lisela kwasemyezweni. Nkosi namandla. Layo sebeza. Saqala sangabiyo a wife of a noble character. Because irresponse yabo zange xa ebuza isela kuAdam noEva. Wathula uAdam wathula ngebomu. And I believe mamdlomo uAdam wayekhona ngela xesha uEve wayelukuhlwa yinyoka. But akaphendula. Wathula wedwa. Ayathula nangoku kamadoda akhahleleka siyacinezeleka. Kodwa sikhahlaleki siyacinezeleka. Kodwa sicinezeleki. Sikhahlelekile sikwazi indawo sikuzo. Kodwa sikhahleleki. Sicinezekile kodwa sicinezeleki. Nalo becinezela izolo uthenqa namhlanje uthela uphakamile ngoba sicinezeleki. Nalo bethetha ngawe kakubi izolo efuma namhlanje ungakwazi uvuka ube ngafasi uhlala ngegawuni ilanga lonke namhlanje uvuka umhle ngoba sicinezeleki. Hallelujah. Amen. Ingabe siyazama to be this wife of a noble character. Sizoba yiyo. Glory to Jesus. Yes, Lord. When I asked mamkaji kuThixo uba ndithini phayana. John 10:10. John chapter 10 verse 10. Isela alizili ngezanga ukuba libe, liqhele, litshabalalisa. Masibeke lo ndawo. Safikelwa lisela kwasemyezweni. Nkosi namandla. Layo sebeza. Saqala sangabiyo a wife of a noble character. Because irresponse yabo zange xa ebuza isela kuAdam noEva. Wathula uAdam wathula ngebomu. And I believe mamdlomo uAdam wayekhona ngela xesha uEve wayelukuhlwa yinyoka. But akaphendula. Wathula wedwa. Ayathula nangoku kamadoda angaphenduli. Siphendule thina bomnomgiyo kumoshakala ezindlini zethu. Umsindo sisi. Mamela uThixo xa ethetha wathetha nendoda. Naw xa ephendula uEva uthi kuthiwe singadla kuyo yonke uthi hleze. AkuThixo angamfakanga uhleze langena isela lazinza. Ngoba isela into likhangela into obambelela. Uba kulendlu yakwakhathi uzawubambelela ngantoni ndizinze ngayo. Rest assured liyawenza umsebenzi. Ngoba immediately lifika isela baqala bazibona ukuba size babona into abangazange baziboniswa nguThixo. Ngoba xa lifika isela liveza amehlo ongakhange wanikwa nguThixo. Then you start to operate ngalamehlo ngengomehlo kaThixo. Hey, Nkosi namandla. Ubona into bengafaki uyazibona emtshatweni. Isela alizange lingaselanga ukuba lize libe. Isizwe sethu sifikelwa lisela. Sifikelwe, yet we've got gatekeepers in our country. Where were they? Bangena isela. Isela lingena in our families, lingena in our workplaces, lingena in our churches. Last
a noble character. Nobody fikile isela lo noble character uya kuThixo, because when I was doing research about intoni noble character usibale zonke udloma udloma kodwa ithi ke wegqibeleni it's a wife that fears God. Amen. It's a wife of a godly character. Yeah. Iyabisa i-character kaThixo. Awuvuki nayo, you work for it. Work your own salvation. Fear. Then tremble. My God. Ezindlini zethu jonga bomama. Namhlanje ndingakuni. We are wounded. Kwahlile akho nasehlelanga singomama. Kodwa sihleli emizini yethu ngenxa yoncedo lukaThixo. Masiphuphunwabise. Masifunde ivesi. Lifikile isela lazoba lachabalalisa. Qhubeka. Noba ngubani oyifumeneyo kodwa mina ndizele kuze nibe nobomi. Isela alizi lingazele ukuze libe lixhele lichabalalise. Mna ndizele ukuze babe nobomi. Yes. Babe nabo ke Owesifana isilungu ayiphinda ayifunde esilungwini. Hallelujah. John 10 uthi ndizele ukuze babe nobomi futhi babe nako ngokugqithisileyo kuba nothoyo. Hallelujah. Ake kune Bible esilungu. Nansi mama. 10:10. John 10, verse 10. 10b. The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. Yes, ndithanda le ithi that they may have it abundantly. Jonga phakathi kwabo konke kusehleleyo kodwa Yesu uzile and uzele ukuze sibe nobomi and sibe nabo in abundance. Through it all. Kodwa Yesu uzele ukuze sibe nobomi futhi sibe nabo ngokugqithisileyo. Ingathi Yesu ndiyabona what you are going through. And meko yasemzini yakho ndiyayazi. Mama Gwanya ndiyayibona. Ndikuyekile ukuba uthoyilise around up until you come to your senses. Uyazi ukuba ndisile. And andisanga nje ndisela ukuze nibe nobomi futhi nibe nabo in abundance. Jonga sizoba nemithathu enobomi. Yeah. Sizoba nemithathu enobomi. Married for life. And izoba nayo ubomi in fullness. Hey, Nkosi yami. Amen. Lo mbuzo ingathi awuzuphinde ubuzwe uba who can find a wife of a noble character. Hey, Jesus. Ngoba mama enye ye mistake esizenzayo kukuhamba phambi kukaThixo. Sihamba phambi kukaThixo njani? Siyapenika emitshatweni yethu. Uyawuthandazela lo mtshato uthandazelele ndoda ilunge uqoma ayidilunge. Mamela uSara I think ngomnye wabantu owayesaziwa ugogo Sara ngoba ngabantu of a noble character. Yeah. But whenever ezi zinto zazithethwe nguThixo ndodana kangade azibone waba neplan. Hey, Nkosi yami. Wathi Abraham ngena kuHagari so that sizoba nomntana isicaka sakho. Utshilo uThixo. uThixo blesse uAbraham and uAbraham wabuza kuThixo uba kuzokwenzeka kanjani ngoba namntana. But guess what? Lo ebesekezelwe emiyezweni ngokuphinda uza neplan endodeni. Uyabona enyanisweni sikwazi uba ikhensa.
noAbraham ngoba yindoda xa yedekelwe uzawudla walala noHagara wazala uIshmayeli. Guess what? Uthini uSara? Uthi kungenxa yakho Abraham. Uyayiva? Akabuyeli kuThixo athi Thixo ndicela uxolo umkhonzi wakho ndimlukuhlile senze into engekho right. Wathi ngoba lo Thixo nguThixo oxolelayo. Wabaxolela futhi wabanika unyana wesithembiso. Akabali amatyala wethu kuThixo. Noma sivule kangakanani ezindlini zethu lwangena uthaba kodwa uThixo akawabali amatyala ethu. Ingathi uthi namhlanje swelekama I have come. Yes, Lord. So that you may have life. Yes, Lord. Wena udlulile ezintweni. Kodwa I have come. That you may have life. Yes, Lord. And ube nabo ubomi in fullness. Uyamama uThixo akakulinganiseli. Bathandekayo singabantu abanamandla. Yeah. Futhi singabantu abathenjiweyo kuThixo. Ake sisebenzise amandla ethu ngendlela eright. Uyayazi bandithanda uDelilah. When amaFilisti exakwe nguSamson wakhangela umfazi ngoba nguye azawuyazi amandla lendoda aphi. Uwasebenzisa kanjani amandla akho? Ngoba uba uwasebenzisa uzawasebenzisa noba uyadestroya. Ngoba kula family uThixo ubeke for a purpose. Ubizelwe pha. Xa ungayenzi kwibizelweyo uzawudestroya. Ngoba uDelilah wasetyenziswa wrong endaweni erongo. Wayibeka phezu kwamathanga indoda kaThixo. Yaphuma inyani. Wasebenzisa kanjani amandla akho? Wasebenzisa kanjani amandla akho? Namhlanje sizawuthandaza nabethu amandla. Sizawuthandaza namhlanje. But ndifuna uthandaza nabantu abathi wasikhahlelekile. Wasibandezelekile. Wasicinezelekile. Wasiphumile endleleni yakho Thixo. Asiyambanga kakuhle Thixo. Asiyenzanga into kusibizele yona. Kodwa namhlanje siyaguquka. Sithi qalitwenza Thixo. Qalitwenza Thixo. Qalitwenza emsinami. Qalitwenza efemelini yami. Qalitwenza emsebenzini wami. Ngoba you have come that I may have life. Namhlanje ngifuna uthandaza nje nabantu abathi ndiyakudinga obubomi. Ndiyakudinga obubomi. Uthathe nje isitephu sengaphambili. Uthi ndiyakudinga obubomi. Ndiziphilela ukuthanda emzini wami. Ndiyahlala ngendlela endicinga uba fanele i-right for mna. Ndiyawuphila umtshato ngokwendlela yami. Mamkhathi usondele usengaphambili. But I have come that you may have life. Futhi ube nabo ubomi ngokugqithisileyo. Futhi ndifuna noba singavuthi so that ungazincithi kuncedwe wena. Because you will never know uba le mvuselelo ibingameselwanga wena na. Abanye bayakhala bahlutshwa ngabantwana. Abanye bahlutshwa zii-in-laws. Abanye bahlutshwa zizinto zabo zakudala. But uthi Yesu namhlanje I have come that you may have life and you may have it even more.